Oke teman-teman, selamat datang di channel ini. Video kali ini saya akan membuat tutorial cara buat layangan burung ya. Oke, yang kita butuhkan adalah bambu. Oke, tanpa berlama-lama lagi saya akan merautnya. Oke, untuk perawatannya sudah selesai. Sekarang kita lanjut proses perakitannya. Oke, sekarang saya akan lanjut ke proses perakitannya.
udah jadi ya, seperti ini. Kepalanya saya buatnya seperti ini ya.